60 eiliad ar Catan, neu fel mae rhain cael ei nabod Settlers of Catan. Nawr, mae Catan dath e mas rhyw 20 mlynedd yn ôl, a mae wedi bod yn un o'r games mae pobl wastad wedi bod yn argymell ers 20 mlynedd. Catan sydd angen chi chwarae, dim Monopoly. Nawr, mae yn un o'r gemau dwi'n argymell i chi drial, pan ych chi'n meddwl beth mae y gemau bwrdd fan dan dyddi yma. Mae Catan yn gem mae dal yn defnyddio 2 dice er mwyn dewis beth i wneud, beth sy'n gyrru'r gem, ond wedyn mae'r hexagonal board ma'n creu rhyw fath o deunyddiau, a chi'n gallu newid rhywun gyda'r chwaraewyr sy'n chwarae o gwmpas y bwrdd. Felly mae elfennau pethau fel Monopoly dal yn y gem, ond mae'n cymryd bach yn llai, bydden ni'n gweud rhyw 2 awr, a bydden ni'n cynghori chi war y gêm yma, falle gyda teulu, falle gyda plant sy'n bwrw 8 i 10 mlwydd oed. Settlers of Catan, neu just Catan fel mae'n cael ei adnabod nawr, gwerth trial.